Cuit. Wahai kerbau temanku, bolehkah aku meminta izin sesuatu padamu? Wah, apa tuh burungku yang kecil? Ini bau temanku tuh, katanya mau ikut join aku ngebersihin badanmu. Dia sampai WA minta izin ke aku loh pagi tadi. Ya boleh lah, makin banyak burung yang ikut bersihin ya makin bagus dong. Kamu tahu kan pelajaran pas kita SD? Apa tuh? Aljabar? Bukan bodoh, itu loh pelajaran IPA, simbiosis mutualisme, burung jalak dan kerbau. Burung membersihkan badan kerbau untuk makan kutu, dan kerbau terbebas dari gatal. Nah itu sebabnya aku bolehin kamu sama teman kamu buat bersihin badan aku. Hubungan yang saling menguntungkan. Oh gitu ya. Ya udah deh, besok aku undang temanku buat join bersihin badanmu ya, bau. Oke, burungku yang kecil. Asli benci banget gue sama lu, tai. Kenapa lu nggak ngasih tahu teman lu beda jenis? Cici cuit doang.